Azul. Bonjour, سلام. Alors سريد ديك تيزي وزو ريف الاسطاد عندها يظل تربعة la JSK تخسر زاد ال CRB ماشي تخسر كان éliminée de la Coupe d'Algérie malheureusement. Bien sûr تقريحا c'est la JSK éliminée. De la balade du matin, نصب la nouvelle ville ما تبغى ما تدومي هنا أزول أزول. قريب رمضان la JSK éliminée 2-0 سيلي سوين قريحا تخسر la JSK malheureusement. أزول ال courage وخلاص اش هاديني ال courage voilà. Stade 1er novembre تنقول كاين la JSK وتوفر مانيس ديكس يا match nul يا الخسارة les victoires par 1-0 maximum. Voilà. خدموا les commentaires ما تبغى. هو ما تخدموا les commentaires. أقلعو ذوك بريد vers la nouvelle ville. Bien sûr الخسارة كي تخسر la JSK يظلي ماشي الخسارة كان الخسارة devant l'élimination. L'élimination plus devant à domicile et le stade d'Andatsural ou dernier devant son public. الوقت اللي يدي سؤال نقال ال public يظل غمر qualifiée في la JSK تربح طاس الحوايج تربح ال public هذا ديوال dangereux ذاكيني ها وثاو النارو مزون نوفمبر ذاكيني. Donc voilà. ها شيخ الله كده. Donc عندنا عاود سيدني malheureusement يظل la JS كتخسر خسر 2-0 يون sur penalty penalty يعني يصفى tout à fait normal. يناديون امر le vrai امر le vrai le défenseur ني la JSK غادي يصادل le joueur ني ال CRB وقبل يوض les 18 mètres mais c'est صغد l'avant ça va être un coup franc plus peut-être un avertissement. جا ثم يكشف les 18 متر يصغد. Donc c'est une double erreur يخدم le défenseur ني. اما في جبلك هذه تيري إما تحدد دي قرا كرا. Il fallait pas تصغد لك ني. كيما هذا تسعو l'occasion la JSK باش d'égaliser. Voilà le problème. Donc ترى. أما نبغي les dirigeants, le staff technique, la JSK, ils doivent tirer les conséquences de là. انا ثاكي les erreurs كاينين خدمنا كاين les erreurs défensives كاين خدمن sur les coups de pied arrêtés, sur coup franc, chaque fois تسوي ناس d'un but. Chaque fois, enfin presque chaque fois. Mais كم امكن كم يظل vraiment c'est bête. جان وين يديبون سوقارو le but CRB جان pratiquement وحدس. Voilà. أقلا نصبو بريد l'université. Vraiment, il faut bien analyser la partie. خاص تورارن mais تورارن تمباسين كان ballon. Il n'y a pas de construction d'un jeu, d'une attaque, il n'y a pas une coordination ولا une coordination هكا ولا ولا تزالن تمباسين de temps à autre, mais il n'y a pas une construction d'une action هكا, une vraie action باش اداونا but. بوعلي خدم شويه المجهود ديس باش هذا يطف سلال هادي السونطري ذا سوون, mais il n'arrive pas, chaque fois il n'arrive pas. Plus dernier nous ثورا les ratages dernier, c'est une fabrique, la JSK. C'est vraiment les ratages كاينين. ايو يعني وسنا ولي لبوانا مش شو تمسخرة كاينين. اما نبغي bon, un match, deux matchs هكا ثلاثين معليش. C'est un signe de vitalité. Mais هاد ثلاثين chaque fois devant les bois dans des occasions incroyables بزاف. Donc voilà, grosso modo, la JSK يظل méritait de perdre. Voilà, سيدي كان الحقيقة il méritait de perdre. خاطر وتلعب راه مليح par rapport à CRB. CRB سان بوشار c'est un élément très شادين violent et la réaction ينس, enfin ماشي violent sens violence, c'est-à-dire يستخدم يعني مثلا أذكار يتذكير يكاث يسدو خير يتعقيض يسدو كليت انت كويس. C'est les qualités ينس. C'est pour ça ça n'a pas marché pour lui هنا الخليج parce que داينا ذكار خشونة هكا سقارن. Voilà. Voilà, bonjour الزول ويدي داخل من ال message تنون أغلى لحو la descente l'université. En même temps بد ال direct كيني دي يوتيوب قيمة الشيطو هذا وليد السينا كانوا les images ذاتينا. Restez en ligne, je vais vous montrer quelques images dans quelques minutes, dans 1 minute à 2 minutes. ويدخل ما quelques images. Ah, je vous ai dit, ناو قيمة تروح. Donc si je dis le contraire, دوغالم. Ah. هذا خلاص زات l'université هذا donc هذا شيخ التجارة الإلكترونية. خلاص زات l'université مولود معمري. Voilà. الجامعة للجامعة نكمل. Le cirque. Hein? راه تعمل السيرك مازاليت jusqu'au 9 mars. Le cirque, il est là jusqu'au 9 mars. تواجور واجور واجور. ال sabotage هاي هاي. Bon, الدورة تيجي الدورة تيجي تبعيد يوم الفير مش يعني سيدي في المسيد زعما السلميت ما السلم دخل موتي غير message آخر في الأول bonjour أزول bonjour. Alors, je reviens sur ce match de la JSK. Malheureusement, la JSK est éliminée. Quelles sont les raisons? La JSK a mal joué. Elle s'est mal défendue. La défense a laissé faire le CRB. J'ai vu un commentaire hier qui disait, qui simplifiait un peu la question. Il disait la victoire des professionnels contre des amateurs. Voilà. L'équipe la JSK ne sont pas des professionnels. C'est des amateurs. Par rapport au CRB, en plusieurs points. Ce n'est pas uniquement dans le jeu, mais c'est aussi dans les recrutements, dans la composition de l'équipe. Voilà. هذا ترى مقدر ممكن ندير أو نصور كرا تنفوه. أب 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 أب. ها. Voilà. Vous êtes à Tizi Ouzou. Une petite placette, il n'y a pas de bon public. Pour se reposer, ما كانش. ما فضل تريح وتزمر دار. Le bon public pointe. هذا ثورة. Je vais vous mettre quand même. Il y a un artiste peintre ici زوقا لكن يتراخ. ها ها. Voilà. Hop, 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 hop. Attention. الصباغ الزكرة. وين خمدينة استنيض الزكارة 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 خمدينة باش nous empêcher de filmer. ولا وساكنين داين غالين تداكو السنة فين وقال كيف فوالا نوثني عدي. يا الله الكريم. فوالا وليد السنة كوميم يوت الحاج مخلص كيف. سينيستري سينيستري. ها أم ذا كم دي. ها ها فوالا. وني رجعكم دي الخير لهنا ارتفاس.